Thank you very much for the family tribute. Umthetho wami ndiyasoma kakhulu kodwa ndingazithandi isingisi uba awukwazi bebepha imonto uba amangcitshana anesingisi sawo. Ngokucelwa ke umkhulu umpostoli oyintloko sine changes nje ezincinci phaa kwiprogram. Sizawucela uVulisango sicele nokumkani ibe ngaba bazawuza apha bazawutshintshiselana ke ngomboko basawube bethethile singene ke ngoku kwizithethi zenkonzo. Incedeni ke Mampondomise futhi ingabinde ngoku niphakamise inkonyana zohlanga. Ingoma nje ezawuthi xa ndiyimisa nime noba ndiyibambe eqhinini. Yenzani ngokuba ndiniyalela. Asinawuthi ngeluba. Uyana wenhle nkulu asinawuthi ngeluba. Niyakhodola? Hayi asinawuthi ngeluba. Nkulu asinawuthi wenhle nkulu singathi ngeluba kunyana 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 wenhle nkulu na sawuthi singathi ngeluba. Yizi intlonti ke zamangcitshana sezindiqhelile. Ababhema bathanda undinxibisa izibhetshu phakathi kwamakhumsha. Ngoku ndinexhala uba ndawaliwana ngumgama mandiyomane ndinxiba izibhetshu
emakhumsheni banxibisa isibhetshu ngapha equnu phakathi kwamakhumsha kungcwatywa umakhi wobumbano labo uMasazana eMampondomise. Andifuni ke ubulisa kuba sekubuliswe kakhulu. Ndifuna ungena nje apha emxholweni othi izindlu zamaMpondomise indlu enkulu lena yamaNcitshane, indlu ephambili ngokuzalwa hayi ngokwenzelelelwa. Ezinye ziye ubone uba zifakelelwe nje zixokonyezelo. Bafazi bapha ekhaya abahlanu abathethayo, 5 qha abathethayo. Ncitshane kosilungisile manje ubukhona omkhulu kuthiwa ngumfazi wendlu enkulu azala unyana wendlu enkulu. Owesibini uzala ukunene okwapha ekhaya kukunene nguNcotho. Oseteketa ke namhlanje kuba sekuhamba idola nerandi. Kukunene ukuba ngabuza ukunene kabani angazazi. AmaNcitshane kawona akazazi. Aliqadi lendlu enkulu. Umfazi kaNgqina owayozekwa ngamaMpondomise. Sinayo thina lento ifana nale beniyibona ngapha koMthamvuna kuthiwa kufunda uwili. Inkosi siyayizala futhi xa sizayizala kuhlala thina njengoba nihleli sitsho ke ngoku siqulunqa uba akuyoplana uba kuzawuzalwa inkosi ke ngoku ezawusiphatha. Le ndlu ke yamaNcitshane ngusiquququ wapha ekhaya kuba iliqadi lendlu enkulu njengendlu yesithathu kwizindlu zikaNgqina. Kubekho eyesine indlu kuthiwe liqadi lasekunene. Esihlanu kwabafazi endibabalayo kuthiwa liXhiba. Xiba ke nguNozithethyana walaa ndlu enkulu. Mandiyeke ke kuloo ndawo kuba sizanga kuloo nto sizongcwaba itho leduna. Ndisezawuthetha ke nalo mna ngoba singcwaba inkosi apha, inkosana le yamaNcitshane esuka kwizindlu eziphezulu phaa ekhaya. Abatshani hayi abazenzile leli babhalwe phaa kulaa nto kuthiwa yi-genealogy kuthiwa ngumnombo owenziwa nam ndingekabikho kudala. Khona ke abanye abantu abaxokomezela izinto zabo. Asinalo ixesha labantu abenza ezo nto thina. Ndithethile nani maNcitshane xa besiphaya ePoleni. Ndicela uthe nomntwanam namhlanje othethe kamnandi. Wowu makoti wam, mntwanam ongakhange wohlulwe kukusa, wohlulwe kukufa njengoba abantwana banamhlanje besohlulwa kukusa bemke emizini. Ncitshane uthi kuba ke ngutata wena nokuyintloko enkulu endiyoyikayo ngoba andiyazi nale bebamba nifuna ukuthethisa iqaba apha babe kutheni. Abantu abafundileyo bebangaka noobhishophu abakhulu. Mntwanam, into endizoyithetha nawe nabakwini ngobakhoyo ngoba ke ndilitshipa. Sagwetywa apha ngumfo endingamaziyo
elathi impondo xa lithetha lathi bemnandi lo muntu lelapha nawe ke Thixo uyosivela. Sagwetywa ke emva koko sigwetyiswa ngalawa mabhemu aba sagwetywa into yobana sodlubila webunzi lethu ilitshipha ke mntanam ngoku ndinexhala uba indoda endiyoyikayo phaa wancitshane emhlophe enenkqayi imfitshane kunam kodwa eyi ndiyoyika ikithi xa indibiza nayo ingandifumani mandiyithethe le nto indlu igcwele qhu kulo umpostile wam ngoba mna andizuthetha politiki ndizuthetha nto zasekhaya apha ndizonyanga xa ubona isithunzi sindim boyazi uba oyilaa thoyi yalapha ekhaya ukuthi iyanyanga ndinyanga ke ngokwesiko lalapha ekhaya ndiyimfanelo. Asinaye ke thina apha emampondomiseni uxolo bantu benkonzo boobhishophu abakhulu uba ndinyathele ikona yakho undixolele ibingendim bilela siko lapha ekhaya. Mntwanam asinaye umntu uthine kuthiwa apha ekhaya oonina abakubo noobhuti babo bathi usemncinci nemkhulula goduke azaphinda awujayiva akujayiva nenyongo yalapha emampondomiseni. Ake sayithela laa nyongo mntanam phezu kwentloko yakho sathi tsiki makoti uzofela apha awuzuya kwandawo apha kwaNongqunga. Ndithanda le nto ubuyithetha apha ewayilesini. Uyabona le nto ubuyithetha apha ewayilesini uthi ubomi buzawuqhubeka. Yho ave ndiyithanda bhem ubomi buzoqhubeka ngoba abazali babantwana babini ubeke kwakho uThixo ambizela kuye ukhona umzali womntwana oshiyekileyo. Asinabantwana bakwaNcitshane sophinde sive kuthiwa ngamathilethile kuba uthe uPastor Ntontoni obetontoni xa ebesithini wathi wena ungahamba uye estratweni. Asinaye umfazi westrato apha ekhaya tu sinomfazi walapha kunjalo nje ungayotheza ubufuna uyotheza inkuni obuye nazo zeza lapha kwaNcitshane. Futhi asuzukubuza asuzukubuza ba ubuyotheza kweliphi ihlathi xa bekutheni. Amahlathi azokhethwa nguwe kuba sizowunika ithuba lobuphume kwezo lokhwe ube ngumntu ofana nabanye abantu. Kunjalo nje ke amahlathi njengoba emaninzi uyotheza othanda utheza kulo noba utheze etyholweni na apha ecakweni akho mntu awunatyala akho mntu uzokubuza kodwa into uzuyenze ungahambi nenyongo yakwaNcitshane uhamba uzula ngayo apha estratweni ushiya abantwana bam abathathu abashiywe ngunyanam kuba usithi wena ndive ngoPastor Ntontoni. Uzuthi kuloo Pastor Ntontoni kodwa ndiyamazi umhlawuleli wam uhleli. Ndabizwa nguNcitshane ndawufelela ibizweni lakwaNcitshane. Ede noma ngudade ubawo nodadewenu nongubani ohamba kwezo ndawo uzuthi wena ndinephawu lapha kwaNongqunga ndinephawu lakwaNcitshane. Banale nto yakwaNongqunga sisiteketiso nje sezana belungu
awukabi khona umlungu onditolikelayo okonda bakho lento kuthiwa yifani. Ufani mina ndimazi into esibhulu. Ndibangabuza ngesintu nangesizulu ilimi ezininzi ndihambile kuzo. Akho mntu ude ayitolika uba yintoni lento kuthiwa yifani. Uthi ndawufela kwaNgcitshane. Ndifuna uthetha nawe qha namhlanje. Usule ezonyembezi. Jonga abantu bomzi wakho baza kuphatha kanjani. Amadoda omzi wakho. Uyabona mna? Ndinomfazi uMahlanga. Akekho apha ngoku. Mhle. Wandilwela kodwa phakathi kwezinye indikazi. Nawe uyayibona le nsizwe abantu ebicula nabo uba banjani wayilwela. Ungayichiyi ke Mbheni. Tu. Mntanam. Hlale phaa nanku uyihlo. Thixo sakubabale phaa kwaNongqongqo. Sekho insizwa phaa kwaNgcitshane eziphucuke kakhulu apha engqondweni nangaphezu kweliqaba lidwabayo lindim. Ndibuye ke ndize kuni Mampondomise. Uyabona ke ngoku ndandidala kakhulu phaa kuZwelithini isilo samabandla sisaphila. Ndidala ngani nelibutho lam. Uthe kuzokhumsha le nto. Ndathi xa ndiniphakamisa nangathi niyagodola. Ningagodoli ke kuba le nsizwe izoyobekwa zezinye insizwa ezinini. Niyayiva le ndoda uba kuthiwa ibingunjilo-njilo. Inkiloza emculweni. President mandiyeke ngelithi andifuni ukulibazisa kodwa wempembu uncede mna nje xa kukho iyeza oqonda uba ulidlile alifiki entliziyweni yakho undibize. Ungandibizi ngomhla wembandezelwa ndingoYesu. Ndizothetha nawe njengempondomise. Ezi zinto azizukwehla komnye umntu. Uzawulingwa wena kanye apha kule rhamente. Oyena mntu efuneka elingiwe apha avavanywe nguwe. Nam ndiselivavanyweni olubi. Abanye bathi barhala ndiyochola amabaqolo e-orange xa kwesitrato. So abasekhaya abanye ndizalwa nabo. Kuba besithi ndiyabatshinca. Bafuna uphuma ngeziquphayo mna ndifuna ezinde. Nawe uzobatshinca kodwa President Chief Apostle uzawuthestwa wena. Uzuyithathe ke loo test Ngcitshane. Ubize mna. Ndivele etrongweni mna for 6 months. Ndakhutshwa ndingenatyala ndingakange ndiye nasekoti. Ndimncinci ngaka. Udala sithestwa. Uzawuthestwa wena Chaba sikumbele. Awuthestwa wena kwekwezana. Akekho omnye umuntu ozawuvavanywa. Xa kufuna uwiswa intsika zendlu, uqalwa kule ntsika ingathi strong. Ziyaziwe ezinye uba zawuzivumela. Enkosi Jolo, thetha. Mandikhahlele umphathi nkqubo. Ndikhahlele ku-Chief Apostle. Kubantu bonke abalapha. Ndithabathe lithuba. Ndikhahlele ikumkani yamaMpondomise. Bayethe. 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 Zwelozulu. Anduzuba mde phathi nkqubo. Ixesha sele lisidlile limele.
Okokuqala ukumkani akekho phakathi kwethu. Yinto leyo ebendirhalela ukuyithetha, andinguye ukumkani. Okwesibini, ukumkani usinike amazwi ambalwa emaze siwabhekise kumzi wamaNgcishane, ingakumbi kubazali bempondomise elilele apha nakusapho lwakhe. Sifuna ukuthi egameni lekumkani sizokunithuthuzela, akukho nto siza kuyithetha. Umzukulwana kaBholokodlela waphila kuzenzela yakhe axela uMandola isibheke besimaphumulo sakoyokazi isixa sihamba sisomba siyokhangela ikhalane kwabanenkomo indebende kaMarholiti ufafolude lwakulomyeki. Ndifuna uthi ngaloo mazwi Ntuntwini nithabathe incwadi ethi nina nisindileyo ekreleni hambani ningemi. Incwadi asithumele yona leyo ukumkani. Asizukala singazi ukuthetha nabantu kodwa nje sizawudlulisa loo mazwi kuba ukumkani unalo ixesha nawe Chief Apostle. Amaxesha amaninzi uyahlala nawe nosapho lwakho. Sifuna ke ukudlulisa into ethi siza kulenza elo xesha xa sele kuhanjiwe ngabantu sibe nethuba sihlale nosapho lwakho. Okwesibini, amaMpondomise asisizwe esizimeleyo njengoko nisazi esinobukumkani. Sibulela ke amaNgcitshane athi aziqokelela azidibanisa oqam omeva mhlophe kuba ilizwe esikulo lifuna uxolo. Ilizwe esikulo lifuna kuphathiswane. Yiyo ke lento nekumkani ifuna ukushumayela into ethi makumanyanwe maMpondomise. UMpondomise sisinyanya sethu sona sidala into kokuba sithi thina singamaMpondomise. Akungeke ke sixhwithane sibizane ngamagama angengawo sawuqunjelwa nangaba baleleyo. Siyafuna ukuthi kusapho lakwaNgcitshane, kusapho lonke lamaMpondomise elilapha, umanyano kwesi sizwe samaMpondomise lubalulekile noba sithetha kwawaphi amaqonga, kuba isizwe esingamanyenanga, isizwe esilambileyo siyahlekwa zezinye izizwe, siyathukwa zezinye izizwe. Funeka ke ngamaxesha onke xa sithetha, sithethe njengeenkokheli, sithethe sisazi into kokuba lo mcimbi siwubambileyo akusimngowethu, ngowabantu abadala. Ndifuna ke nokuyaleza into ethi maNgcitshane, njengoko nisazi amaMpondomise akwiphulo lokuvuselela ubumpondomise sele egqibile ukumthatha umama wesizwe. Zonke izinto ndicinga okokuba za kugqibeka xa sihleli phantsi. Ngaphandle kwenu maNgcitshane sifuna ukuthi asingeke siye ndawo kwelaa khaya, kuba uNgcitshane njengendlu kaNgcwele unoxanduva lokukhokela nokuqinisekisa into okokubana phakathi kwezindlu zasemaMpondomiseni kukhona uxolo. Luxanduva ke elo analo. Ndiyafuna ke ukuyigxininisa le nto ithi uxolo lawuthi ize lube khona lukhokelwa ngamaNgcitshane. Njengoba ebetshilo umntakwethu apha ecakwam,
Umsebenzi wendlu yasekunene kakade unqodwe ukudibanisa zonke izindlu ezingahlanganiyo ukuze zibe ndawonye kuthethwe ngoxolo. Ngaloo mazwi thina asifuni uba bade, asizanga kuthetha izinto zasekhaya, singazange ukuthi yiyaniphi, kodwa sizokuthi tuntwini eli mpondomise lilele apha malenze ukukhanya, malibe ngumzekelo kuthi thina basaphilayo masithi xa sihleli siliyaleze into okokubana umzi wamampondomise luwushiya unjani. Ngaloo mazwi ke Phathinkqubo bendithe andizuba mde, sizele nje thina egameni lekumkani ukuzothi uxolweni Mancitshane. Intlungu enikuyo nathi njengesizwe samampondomise, njengentloko yamampondomise, ukumkani uZwelozulu ukuyo naye, sizokucaphula ke loo ntlungu bayethe. Thank you. Thank you very much.